Mông anai Jrai New Free bơni ayŏng adơi ƀuôn sang khăp ing dua ayŏng adơi kơmơi hăng tơlơi čơt tơlơi čun. Ruă ruê kơ tơlơi tŭm klôm kơ ană ƀuôn sang Dega ta lĕ, anai ta ƀuh lŏm ta kơ tơlơi blơ̆ng bơngăt lĕ dŏ đing dêh. Anŭn tơlơi dŏ đing anai tui ta ƀuh lĕ, hiư̆m pă dêh. Hơnai lĕ ta thâo lĕ kơ lŏn ta abih, glai ta djel, kyâo pơtâo ta abih kơ Yuan mă yơh, ană dăm ană dra abih ngă hlŭn Yuan. Pơ ană ƀuôn sang ta lĕ ƀu pơhlŭ ôh, tăp năng huĭ kơ Yuan, đaŏ kiăng kơ Yuan mơ̆, mă bruă, mă bruă Yuan mơ̆. Abih bang kiăng kơ Yuan sơjơ̆ anai, hiư̆m pă ta ƀuh hơdră hơdip mơ̆ng anai pơ ană ƀuôn sang ta. Tơi anai kâo ƀuh, kâo mĭn, kâo yua kơ mrâo kâo hrăm hŏ. Ngày 6 tháng 2, 2023 kâo truh mơ̆ng anai. Kâo ƀuh anŭn ƀơi lŏn dăm ngư tui anŭn. Yua tơlơi abih bang lŏn ala anŭn jing hĭ ƀơi kơtring kơ anŭn hŏ. Ƀiă abih bang lŏn ala ƀiă djăp tring hŏ. Ƀiă Čreo, ƀiă lĕ anŭn kơ tỉnh Gia Lai ta. Tỉnh Đắk Lắk kơ thêm mơ̆, tơma gah tring kâo anŭn, tring tơlơi Jrai ta, čing ta lĕ Jrai tring anŭn. Tring ƀôn plơi anŭn ta. Kâo ƀuh anŭn tơlơi jơnum anŭn phara abih yơh. Yua jak eo, lŏn nao lŏn nê, nao lŏn anŭn. Lĕ abih yơh, jing tơlơi ta ƀuh. Mơ̆ đa lĕ, tơlơi nao lŏn nê wĕ, bruă ta mĭn kơ. Ƀu mĭn kơ lĕ, anŭn kơ lĕ hlâo. Či thâo mĭn tơ, lĕ thâo mĭn tơ. Lơbuh lĕ kơ, lơbuh yơh. Keo lĕ, mơ̆ tơ tơlơi arăng lĕ Jrai lơbuh lĕ mơ̆ tia ta mĭn kơ tơƀeng tăm kon, anai kơ thâo tơƀeng. Anai kơ thâo tơƀeng tơ. Thâo tơƀeng ta. Anai bruă ta ngă ăt mơsĕ mơ̆. Đa lĕ kâo ƀuh ƀu kâo lĕ juăt lĕ nao. Đa krư̆ 6 thŭn, đa 10 thŭn, đa 7 thŭn, đa wĭt anŭn lĕ, lĕ tui arăng mơ̆ arăng lĕ đa anai mơ̆ brơi ngă mục sư. Mục sư tui ta hrăm ƀô̆ khung dih anŭn ƀu thâo mơ̆ lah. Tŏh ƀô̆ mă anŭn ƀu thâo mơ̆, tui kơ lĕ ngă mục sư. Mục sư anai ngă lĕ, tui krao ƀôn sang tơlơi mơyơr, tơlơi ngă črăn 10, ngă anŭn. Anŭn đa arăng mơ̆ črăn 10 mơdê đa hơthŭn ngă anŭn mơ̆ 10 sak, sak anai. Đa arăng mơ̆ anŭn prăk kăk đang hơbơi đang plôm đa 10 triệu anŭn thành 1 triệu arăng pơngă črăn 10. 100 triệu anŭn đa ƀing kơ mơ̆ pran jua anŭn 10 triệu anŭn lah. Jing prăk anŭn jing jơnum anŭn nao, nao, nao anŭn. Jing ƀu thâo đĭ kơ prŏng ôh, ƀu sang anŭn. Tơƀuh yơh, dŏ Noel anŭn ƀing ƀôn sang kơdơ̆ng mơ̆ nộp, anŭn čô tuh, čô dua tuh, anŭn ƀơ̆ng đa anŭn. Tơlơi ƀơ̆ng Noel anŭn. Jing prăk dưm anŭn tơlơi mơni, tơlơi mơyơr tơƀuh ta, ƀing ngă tiam, ngă hiam, ngă mục sư anŭn, mă prăk anŭn yơh, dŏ đĭ, yơh đĭ, đĭ, dŏ tui Yuan lah. Mă prăk anŭn Yuan kơ abih kơ Yuan anŭn. Anŭn tơlơi mơni, tơlơi mơyơr anŭn. Hơklah ƀơi Yuan anŭn, hơklah ƀơi ñu, ñu anŭn čô čom ƀơi lu dơ̆ng lah prăk anŭn. Čom ñu anŭn dŏ hyu anŭn dih anŭn yơh. Anŭn ƀuh tơlơi, dŏ Noel, dŏ lĕ ƀôn sang ƀai ruă, lĕ tơnap tơ̆n. Ƀu mơ̆ ta anŭn, anŭn ƀôn sang soi nộp, anŭn. Ƀuh abih yơh. Dŏ kâo kơ hrăm mrâo anai mơ̆ anai, yơh tơlơi tăm brơi nao lĕ nao. Ƀôn sang anŭn, mơ̆ tui yơh lĕ anŭn lah, ƀôn sang ta ƀu tơgŭ hlơi anŭn. Yua kơ ƀing mơ̆ng pơprŏng prŏng ƀơi kâo kâo plơi anŭn, ƀuh abih đơi. Ñu kơ thâo tơgŭ, ñu thâo tơgŭ, ta ƀôn sang ƀing ta đai čơđai kơ anŭn kơ. Jing kơ ƀu thâo krăn kơ tơlơi tơjuă tơlơi anai dih yơh. Rơnŭk mơ̆ Yuan anŭn ƀu dih đĭ năm tam hơp mĭ, hơp ƀu dih đĭ. Mĭt mĭ, mĭt ma, sĭ lŏn, sĭ rơmô, sĭ kơbao, sĭ dram gơnam yơh. Blơi dih đĭ, dih, dăt hyu, dŭt hyu. Ñao pai ruă, čăm biêng arăng, đa pơmkoh, đa pơmtlŏ, đa, ƀu tam dih đĭ, anăk mon kâo mơ̆, ƀôn teng kơ tlŏ pơjih kơ, ƀu yơh. Jing, tlŏ arăng, đĭ dih hiam, tlŏ, tlŏ arăng, jrăm hĭ, anai dih, hôm ji kơ, hơdip tŭk čô phan dih, mĭ mam jrao, lu čơ kơ jrăm. Anai, tơlơi akhan ta čuăt brơi nao lĕ. Čô, čô mơdê mơ̆ lu či, čô mơdê mơdê mơ̆ lu či. Kơpai kơ nao plư ta, pơrai abih ta lĕ. Đăm lĕ kơ ƀing đaŏ, ƀing đaŏ ƀuh abih lĕ, ƀôn sang đăm lĕ kơ ƀôn sang, ƀôn sang jing ƀu thâo tơ̆ng ta. Yuan pơtơhual abih lĕ. Ƀu yơh ta, ta tăm thơ đĭ tăm dih đĭ anai ñu ăt lĕ mơ̆n. Lĕ mơ̆n. Lĕ ta kích động ñu lĕ. Kích động. Ih ƀuh yơh, ih krôt tơ lĕ, ih. Ƀơ̆p ñu lĕ. Ñu ƀu thâo Yuan trŭn nao ƀơi lŏn ala ta dih mă abih hơkem ta hlŏm nong pơjing abih met wa khŏm tuan ta đaŏ ai jing ta ƀuh. Anŭn yơh. Tơm tơlơi anai anŭn lĕ, tơlơi tơgŭ anai lĕ, ƀing jing lĕ plơi pla ƀôn sang dih, ƀu ƀuh tơ̆ng, ƀu ƀuh tơ̆ng. Ƀuh tơ̆ng. Mơ̆ ƀing dŭm mơ̆ pơmĭn tơm gơ̆. Yơh tơlơi lu arăng pơhmâo pơmtah abih. Pah ih biă dêh. Kơ tơlơi anai ta ƀuh mơ̆ ană ƀôn sang ta ñu, tơlơi pơmĭn ñu lĕ ta đaŏ ih dih dih yơh. Anai ñu lĕ hŏ. Ñu lĕ ta anŭn bruă ta, bruă ta, ta nao kơ Yuan nao, hiư̆m ñu thâo anŭn ta mơ̆ng pran jua ta đaŏ ih dih ñu lĕ. Ta nao pơ sang jơnum gơ̆ anŭn. Bruă gơ̆ ih gơ̆ gơ̆. Samơ̆ tui ñu pơhiăp tơ anŭn hiư̆m pă ih ƀuh. Ñu lĕ ta nao pơ yua dah ih dih ñu pơtlaih bơngăt hă pơtlaih asar. Tơlơi anai kâo ƀuh, anai kâo ƀuh. Tơlơi Lĕ tơpă sĭt tam nao pơ Ơi Adai, Ơi Adai ƀuh hlâo yơh. Ơi Adai lĕ ƀing tơpă sĭt ñu ƀu ngă anŭn ôh. Ƀing tơpă sĭt ƀu Yang Yêsu lah, ñu tŭ klam tŭ arăng ngă čăm piêng lah. Pơ ƀing pơtơblư̆ anai ngă, Yuđa sĭ Yêsu kơ. Pơ ƀing anŭn, ƀing hrah lui anai ngă, ƀing Pêtrôs, ƀing lu, ƀing Thômas, ƀing anŭn anai Matthêô pơrơ̆ dua ƀing yơh. Sa Simôn kơ ƀu hmâo klam kơ pơkăl kơ Khua Yang ơi. Sa anŭn kơ ƀuh kơ ƀu djru. Ƀôn sang ta ăn sĕ mơ̆. Ƀing đaŏ ăn sĕ ñu lĕ nao lŏn Yuan tơma arăng lĕ yơh. Anăn arăng čih lĕ yơh, kĭ lĕ yơh. Yơh ƀu thâo anŭn dêh. Anai thâo. Ta đaŏ Ơi Adai mơsĕ mơ̆ kâo pơhmutu biă hŏ. Ta lĕ anŭn ƀuh asar kâo anai nao bơngăt kâo biă hŏ, bơngăt kâo hŏ Ơi Adai. Pơ dram gơnam mơ̆ gơ̆ hiam mơ̆ng asar kơ kơm truh bơngăt. Hiam mơ̆ng asar hŏ. Tơdah ta pla pơdai thơ, čŭ pơdai thơ, pla trong hăng thơ. Phŭn gơ̆ hiam kơ hmâo boh hiam biă. Anai lah hĭ, yua kơ lĕ hĭ tơ jơ̆ng lĕ hŏ. Anai ngă ih jơ̆ng ƀô anai mơ̆ asar tơm, ih jơ̆ng mơ̆ asar tơm dêh. Ƀô ñu ƀu pơh đuaĭ, ñu tơpai dêh. Anŭn yơh. Anŭn ta ƀuh yơh. Ƀuh klă yơh. Anai tơlơi abih bang mơnuih ta anŭn. Ñu lĕ anŭn tơlơi min tơm ƀu biă ñu. Pơ bruă tơm ngă drơi jăn tơm lĕ biă nao anŭn. Pơ ngă ti kơ ƀô kơ nao tơm yơh. Kơ nao tơm yơh, ƀô yơh. Kơ nao tơm yơh. Pah pah pơ arăng tui ñu Yuan wĕ djă dêh. Ơ lah. Djă dêh wơ̆t lăng dêh, wơ̆t lăng dêh pơnăp anai. Ih dŏ mơ̆ng thŭng anŭn. Ñu pơ djă dêh kâo pran kâo mơ̆n dêh kâo đĭ ƀơi tlôn. Či kơ thâo mơ̆ng kâo kơ kơdâo mơ̆ ian tlôn kơ kơdâo mơ̆n. Kơdâo ƀiă yơh. Ơ lah. Tơlơi anŭn jơ̆ng tơ ƀôn sang mơ̆n thơ. Mơ̆n tơdah đĭ. Ƀôn sang đăm lĕ kơ ƀing pơđaŏ. Ñu ƀing grot, ƀing ƀôn sang lu ƀing công an pơtreng kơ anŭn lah. Kơ mluk ƀiă yơh, Yuan čih jrao, tơm jrao, pơhuĭ, pơdư ƀiă yơh. Luang ƀiă yơh, ƀing anŭn. Tơ yơh ta đuaĭ đuaĭ anai. Ta ƀing tơpă lah ta tơm tơdah đĭ phaih đĭ lah. Anŭn yơh. Ƀing tơpă sĭt lah, ƀing tơmŭ ƀơ̆ng pơlam ƀơ̆ng hrip drah ƀôn sang ôh. Tơdah đĭ, ta dưi hy sinh, ta dưi tơdah đĭ ta. Ƀơi ƀing đơ lĕ ngă mục sư đa đơ, ƀing lĕ thâo hră pơhiăp anŭn ƀuh lah. Ƀuh. Ih ƀuh ta, ƀing mluk mgu lĕ. Tơdah arăng brem ruh hĭ ta, yua ta đa čô 10 tỉ, čô 20 tỉ, čang mă ta. Ta dŏ ngă mơ̆. Dŏ phaih mơ̆, yua kơ ta ƀuh. Kăn kơdŭn lĕ. Kăn kơdŭn lĕ. Anŭn kơ ƀing tơpă sĭt, ta pơhiăp tơpă sĭt, yua kơ ta ƀuh Yuan dŏ lŏn ala ta sĭt. Yơh. Anŭn ta rai. Yua lĕ jeh grot lĕ mơ̆. Lu ƀing nao pơ čar Mi mơ̆ ƀuh yua thằng, ñu thằng anŭn. Ñu ƀuh ñu lĕ kơ ta. Ñu ƀuh ñu lĕ kơ ta pơ anai. Lĕ kích động. Kích động yua Yuan dŏ lŏn ala ta ih. Ñu lĕ kích động bruă ñu anai mă lŏn ala ta lĕ ta kích động ñu. Ơ lah. Ih ƀuh yua Yuan, Yuan anŭn pơm sut sut. Jrai ta mă dăng ta ih ƀuh ngă dăng ta. Ƀuh mơ̆ Yuan anŭn lĕ. Anŭn yơh. Anai, tơlơi khan ñu lĕ mơ̆. Tơ tiam lĕ kra đuaĭ mơ̆ng kơ ta mơčah. Ƀai anŭn anai. Ơ, Yuan ñu, Yuan đuaĭ anŭn ñu anai ƀu mlâo pơ anŭn. Ta ƀu ngă ôh ta. Ƀu Ơi Adai ƀuăn anai leh anŭn, ñu lĕ Ơi Adai čang rŭ ih nua, Ơi Adai čang tlă. Tlă kơđi tơ hrơi adih. Wơ̆t tơ hrơi hŭn ƀai hrơi pă. Tơtian kơ Yuan đuaĭ hĭ. Anai khĭn đuaĭ tui tơm Yuan. Pă ñu lăng. Lĕ ñu nao. Yuan lăng. Yuan, Yuan ƀu kiăng. Yuan ƀu čang. Yuan čang. Biă ñu ƀu bĭt lŏn dŏ lĕ ƀai čang kơ Yuan. Ơ lah. Ƀu mơnuih črê ta kiao dih dong. Ơ lah. Biă ƀuh mơ̆ hă, bip, mơnŭ thâo nŭ luai ia hăng bip hă. Ơ lah. Bip nŭ prŏ bip kơ mơnŭ kơ mơnŭ kơ. Pơ ta ană ƀôn sang Dega ta lĕ ta hmư̆ pơ ƀuh Yuan anŭn, ngă bruă Yuan tŭt kŏ tŭt lŏn tui kơ ta ƀuh, ơi yă kơ pô wơ̆t ih thâo mơ̆n. Ơ lah. Ta dŏ tơm rơnŭk lĕ, rơnŭk Bảo Đại ta dŏ mơ̆ hŏ. Rơnŭk Thiệu ta dŏ mơ̆. Rơnŭk Prăng đưm dih ta dŏ kiăng Prăng anŭn ta dŏ kơ Mi. Tơm gưl ta ƀuh tơm ngă tơhan Mi. Yua Mi pơdrŏng tơm nao Mi yua ƀu lañ pih. Ngă tơhan Prăng yua Prăng pơdrŏng Prăng ƀu lañ pih. Pơ hă anai nao ngă tơhan anai nao ƀing Yuan, Yuan ƀu lañ mơ̆. Yuan ƀu lañ, Yuan mă pơdjai plei ƀel sĭ lah. Leh dong, leh dong kơ bruă ta lĕ anŭn. Tơm dram gơnam ta kơ ƀuh plei mơi pô, plei jĕ plei arăng tơ. Ngă tơhan Prăng, ngă tơhan Mi anŭn pơdrŏng yơh tơl sang dlông mơi. Ƀing dêh wăt, dêh krua hmâo. Djăp mă čơčoh hmâo pih. Tơ ƀing ñu giải phóng năm thŭn 75 hiư̆m pă. Dram gơnam anŭn arăng mă pih, thu hồi pih. Wăt sang hĭ mă pih mơ̆, rơdêh hĭ mă pih mơ̆. Tơ anŭn lah. Ƀu hmâo gơ̆t prăk anai thu pih yơh, lĕ thu ană prăk ƀôn sang ră lĕ. Ta anai mơsĕ mơ̆ hmâo pha ria lĕ mơ̆. Ta ƀu mĭn ôh, ta mĭn ôh kơ dŏ anai hăng Yuan ƀu djơ̆, ñu hmâo Yuan, yua hmâo quy luật. Hiư̆m pă ta pia, pơhiăp quy luật anŭn, Yuan pơhiăp Yuan. Jrai ta lĕ rơnŭk Yuan phang lĕ, hơnua juă hlang dêh. Pơ Yuan Yuan. Hlang yơh, juă hơnua. Yang hrơi lĕ ñu hmâo mơguah, ñu hmâo tlam. Yua hơget lĕ anŭn lĕ, ñu hmâo quy luật ñu lĕ. Samơ̆ ta anăm mĭn ƀuh mơguah ñu dŏ nanao mơguah hmâo. Ta kăn lĕ mơ̆ tlam ñu dŏ nanao tlam. Ñu hmâo pơiă, hmâo đah, hmâo măt. Anŭn hơget bruă ta ngă brơi ta thâo pơñen. Brơi ta thâo ƀuh. Hlơi ta jing, ta hơdip brơi kơ hlơi. Mrô sa tơdah ta hơdip lĕ ta ngă hơdip kơ ană ƀôn sang ta pô. Čem mơ̆ ană ta kiă kriê ƀôn sang ta, khăp ayŏng adơi amĭ ama. Ană čô ta pô, anăm nao khăp ôh mơnuih rŏh. Rŏh lĕ ñu khăp ta, ñu brơi prăk ta, brơi mơnơ̆ng ƀơ̆ng ñu lợi dụng kơ ta pô đôč. Yua dah hmâo gơnam kah. Ñu djru ih, tơdah ih ƀu hmâo ih ƀun ƀin, ñu mưč, ñu ñik ih. Tui anŭn mơ̆n wa. Anai, tơlơi kâo ƀuh, anai dơ̆ng kâo ƀuh yơh. Tơlơi yơh ta tăm thơr tui ayŏng adơi ta nao rĭm hrơi anai. Anŭn ta mơ̆, yơh ƀuh ta, ƀuh tăm drŏng ta ƀuh dêh. Anŭn yơh. Yơh ta mơ̆m dêh. Ta kơ run, puai mdiah đĭ, čang kơ arăng ƀuh, čang kơ arăng mơkra phat brơi kơđi. Čang kơ lơnge kơ lŏn ala ta pô ƀiă sa čô ta hă. Wơ̆t kơ abih bang ană plơi pla mơnuih ƀôn sang ta mơ̆n. Anŭn yơh. Đăm lĕ kơ hlŏm nong kơ mtao kơ ta ƀuh ƀơi. Kơ ƀu thâo puai dơ̆ng, kơ ƀu thâo min dơ̆ng. Pô anŭn lơnge anŭn ta čang abih bang ta, ta dưi hy sinh, ta dưi mdiah đĭ, ta dưi lĕ hy sinh anŭn. Ta ƀu yua kơ ta ƀuh đơ anŭn Yuan ngă anŭn ta thâo puai đĭ mdiah. Yơh, yơh. Đơ đơ ƀôn sang anŭn đa ñu lĕ yơh mơ̆ pô ta ring ƀuh yơh anŭn yơh mdiah đĭ ih grot lĕ. Ñu lĕ kơ ta anŭn, ñu lĕ kích động ñu đĭ mơi đai mơ̆. Ăn một miếng mà bao nhiêu người ta ƀơ̆ng, ƀơ̆ng đơ đơ anŭn ƀơ̆ng anŭn đơ anŭn, anŭn lĕ đĭ kơ đảng cộng sản, nội sọ cộng sản. Nội sọ cộng sản tao tơdar lĕ lĕ čơ anŭn. Kơ lĕ ih. Yơh mơ̆ng tơdar kơ ta dŏ ƀơi lŏn ala tăm lĕ cộng sản ta mơ̆ ngă anŭn, hlơi năm brui đĭ, hlơi năm phai đĭ, hlơi năm mdiah đĭ. Yua mơ̆ apui mơ̆ săp anai. Mơ̆ apui mơ̆ săp anai. Apui anai mơ̆ săp. Tơlơi anŭn mơ̆n mdiah đĭ ayŏng adơi ƀôn sang. Anŭn kơ ƀuh yơh. Bơni abih bang met wa ayŏng adơi ƀôn sang anai, mơčih mông tui ayŏng adơi kơmơi hmâo 10 mơnit rơgao dŭm. Anŭn hmâo mơnit mông dơ̆ng, kâo khăp pap abih bang ayŏng adơi ƀôn sang, tơ ih lăng, lĕ ih kah pap brơi lŏm mơnuih thâo. Tơdah ayŏng adơi kơmơi hiăp ka ƀu tôm, ƀôdah ka ƀu djăp ôh, kâo ih ƀing lŏn pơgŭ. Anŭn yơh tơlơi mơi pơhiăp anai lĕ ƀu djơ̆ ƀuah pô dih, ƀuah pô anai ôh, mơi kiăng abih bang ană ƀôn sang ta. Brơi thâo khăp kơ met wa, thâo djru kơ ană mơ̆n, thâo kiă kriê ană čô ta pô. Anăm lĕ ngă hlŭn arăng đơi ôh. Yơh, yơh. Ngă hlŭn arăng anŭn, mơ̆ng ih arăng pral arăng čang kơ ta. Pơ ta brơi kơ thun tha, ta bum, mơ̆ng anŭn arăng mưč arăng ñik ta. Păt anŭn, ană biă ta, phung djuai ta, wê ta. Ană čô ta lăng kơ ta, arăng anŭn ƀu hmâo jĕ giăm ta ôh met wa. Anŭn ta khăp pap abih bang ih brơi ta pơmĭn glaĭ bĕ. Tăm dơi bĕ. Kơ tơlơi ta pơmĭn ngă sat ayŏng adơi pô tŏng pô. Bơni ƀôn sang khăp ing, mơčih tơlơi yit lĕ.